Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yapıp sattığım ev baklavası tarifiyle geldim. Bütün püf noktalarını anlattığım videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitredir. 1 adet yumurta, 1 çimdik tuz ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık 1 bardak kadar un ekledim. Kabartma tozunu kabartarak ekliyorum. 1 paket kabartma tozunu kabartmak için 2 yemek kaşığı sirke kullandım. Dilerseniz limon suyu da kullanabilirsiniz. Malzemelerimi spatula yardımı ile hafif yoğunlaşıncaya kadar karıştırıyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Ben toplamda 5 bardak kadar un kullandım. Hamurum yoğunlaşmaya başladı. İçerisindeki spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masaya aldım. Masada 4-5 dakika kadar hamur özlü bir hal alıncaya kadar hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu özlü bir hal alıncaya kadar yoğurdum. Hamuru silindir şekline getiriyorum. 6 eşit parçaya bölüyorum. Her bir parçayı 10 eşit parçaya bölerek bezelerimi hazırlıyorum. Hamurları göz kararı olarak böldüğümüz için büyük parçalardan başlayarak bezeleri hazırlamaya başlayabiliriz. Büyük olan parçalardan küçük olan parçalara ek yaparak hepsini eşit bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Hamuru küçük küçük parçalara ayırdıktan sonra bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Avucumun içine aldıktan sonra yuvarladığım zaman kolay bir şekilde yuvarlak bir forma geliyor. Küçük olan parçalara büyük olan parçalardan ek yaparak hepsini eşit bir şekilde hazırlamaya devam ediyorum.
Bezelerin hepsini hazırladım. Bu arada altına ve üstüne nişasta serpiyorum. Üzerini streçle kapatıp 1 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Eğer vaktiniz varsa daha uzun sürede dinlendirebilirsiniz. Hamurumu 1 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Dediğim gibi eğer vaktiniz varsa 2-3 saat kadar da dinlendirebilirsiniz. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel açılacaktır. Hamurları nişastanın içerisine bırakıyorum. Nişastaya buladıktan sonra elimle hemen hızlı bir şekilde açıyorum. Bu aşama inanılmaz kolay ve pratik oluyor. 5-6 dakika içerisinde hepsini açabilirsiniz. Bezelerin hepsini elimle bu şekilde açtım. Merdane yardımı ile pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bu arada kullandığınız unun mutlaka baklavalık, böreklik olmasına dikkat edin. Her un bu şekilde sonuç vermiyor. Çok az nişasta ekleyerek hamuru büyütüyorum. 2-3 hamlede açılıyor. Hamurların hepsini pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Hızlı bir şekilde 10'arlık kat olacak şekilde hazırlıyorum. Hamurların aralarına yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar nişasta ekliyorum. Elimle düzelttiğim zaman zaten yarısı bu şekilde dışarıya çıkıyor. Fazla olanı zaten atıyorum. 1 yemek kaşığının dolu olmasına gerek yok. Göz kararı olacak şekilde yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar kullanıyorum. Elimle düzeltince fazla olan kısım bu şekilde dökülüyor. Bu şekilde nişastası tam geliyor. Eğer nişastayı az kullanırsanız hamur bir yerden sonra birleşir, kat kat ve tel tel olmaz. Onarlı katlarımı hazırladım. Merdane yardımı ile tepsinin büyüklüğüne göre açıyorum. Bu arada ben dikdörtgen tepsi kullandım. Dilerseniz 40 santimlik klasik yuvarlak tepsi de kullanabilirsiniz. Merdane yardımı ile yavaş yavaş açıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız
Gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hamuru tepsi boyutuna göre ayarlamaya devam ediyorum. Hamuru tepsinin boyunda açıyorum. Kenarlardan fazla olan kısımları rulet yardımıyla kesiyorum. İlk 2 katını hazırladım. 2 katını seriyorum. Her kata ceviz serpebilirsiniz. Ben dikdörtgen tepsi kullandığım zaman ilk 2 kata ceviz kullanmıyorum. Kenarlarda açıklık olan yerlere de kenarlardan kestiğim parçaları ekliyorum. İkinci katını da seriyorum. Tekrardan kenarlarına ek yapıyorum. Baklavayı zaten dilimlediğimiz için bu kenar kısımları çok da önemli değil. İçerisinde hamur kalır diye düşünmeyin. İlerleyen dakikalarda kızardığı zaman da ben içerisinde olan hamurları göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir şekilde kızardılar. Hamur açma kısmını göstermeden sadece tepsiye yerleştirerek devam ediyorum. Üçüncü katını serdim. Üçüncü katı serdikten sonra bol bol ceviz serpiyorum. Ben 700 gram kadar kullandım. İsterseniz daha az veya daha da çok kullanabilirsiniz. Cevizleri biraz iri kıydım. Yine tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Cevizlerimi yerleştirdikten sonra dördüncü katını seriyorum. Kenarlara yine parçalardan bu şekilde ek yapıyorum. Her kata dediğim gibi çok az ceviz serpiyorum. İsterseniz serpmeye de bilirsiniz. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmaması adına katları tek tek gösterdim. Şu anda 5. katını seriyorum. Beşinci katı da serdikten sonra son olarak 5. kata da ceviz serpiyorum. Son 6. katı hazırlayıp üzerine kapatıyorum. Bu arada 300 gram kadar tereyağını erittim. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağını ekleyip karıştırdım. Sıvı yağ yaptığınız baklavaların çıtır olmasını sağlıyor. Ama isterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Son katı seriyorum. Son katı biraz daha düzgün açtım. İsterseniz ilk etapta büyük bir beze hazırlayıp kapak olarak da hazırlayabilirsiniz.
Hiç gerek yok, ben bu şekilde hazırlıyorum. Videoda görüldüğü gibi baklavayı kesiyorum. Bu şekilde düz kestikten sonra daha sonra yanlamasına kesiyorum. Bu şekilde klasik baklava dilimi elde etmiş oluyoruz. İsterseniz biraz daha küçük küçük de hazırlayabilirsiniz. Baklavanın kesimini tamamladıktan sonra hazırladığım yağ karışımını döküyorum. Tereyağı kullanırken altındaki tortuyu ve köpüğünü kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. Köpüğünü ayırdım. Tortusu da zaten altta kalacak. Tortuyu kullanmamaya dikkat ediyorum. Yağından bol bol kullanıyorum. Her yere eşit bir şekilde dökmeye çalışıyorum. Baklavayı yağladıktan sonra önceden ısıtılmış 150 derecelik fırında yaklaşık yarım saat kadar pişirdim. Baklavalar kabardıktan sonra 140 dereceye düşürüp o şekilde 1 saat kadar pişirdim. Ben baklavayı toplamda 1,5 saatte pişirdim. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirin. Baklavam fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Gerçekten tel tel olmuş. Onlu katları da tek tek bu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi nişastayı kullandığımız için bu şekilde katları ayrıldı. Eğer nişastayı bol kullanmasaydık katlar yapışırdı. Şerbeti gördüğü zaman da tamamen kendini bırakıyor katlar. Bu arada tatlımız tamamen soğuk olacak. Şerbetimiz de yoğurt mayalama kıvamından biraz daha ılık olacak. Şerbet aşamasını koymadım çünkü video gerçekten çok uzun oldu. Şerbeti için 5 bardak şeker, 5,5 bardak kadar su ekledikten sonra 1 dilim limonu sıkıp iyice karıştırıp ocağın altını yaktım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıp yarım saat kadar kaynattım. Yarım saat kadar kaynaması yeterli olacaktır. Videonun altındaki açıklama kısmına da şerbetin ayrıntılı tarifini bırakacağım. Soğumuş olan şerbetin üzerine yoğurt mayalama kıvamından daha ılık olan şerbeti döküyorum. Bu tarifte eğer şerbet sıcak olursa hamurlaşma yapabiliyor. Bu şekilde hazırladığınız zaman çıtır çıtır, kıyır kıyır tam bir ev baklavası oluyor. Ben baklavamı 60 kat olarak hazırladım. Dilerseniz 70 kat veya 40 kat olarak da hazırlayabilirsiniz. Katları tamamen size bırakıyorum. İlerleyen dakikalarda ayrıntılı bir şekilde iç dokusunu da yakından göstereceğim. Sizler baklavanın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.